Oye! Safi! Safi! Mimi kwa jina ninaitwa Mwana Wizilya John Nyanda. Ninaishi mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga, kata ya Midati, kijiji cha Ng'wabasa. Pia ni mwenyekiti wa kikundi cha Kata Mti Panda Mti. Ndugu wananchi, nimeamua tuanzishe kilimo chetu cha mtama. Ndiyo maana nilipo hapa, nipo ndani ya kilimo changu kwenye shamba langu la mtama. Ninawaomba wananchi tuungane pamoja ili tushirikiane kutokomeza janga la njaa. Ninaiomba na serikali ijaribu kutuona kwa makini ili iweze kuwa inatusambazia mbolea, tuwe tunayarutubisha mashamba yetu, maana mengine yamechoka, hata mikopo. Ndiyo maana mimi hili shamba langu mnaliona liko hapa, ninalima kwa kutumia mbolea. Ninawaomba wananchi, tuache malumbano, tushirikiane kwa pamoja, tuwe na vikundi vya kutosha ili tutokomeze lile janga la njaa. Yule ni adui wa familia. Maana tunakazania kulima mipunga, tumbaku na pamba. Sasa tunajisahau humu ndani kuna tatizo la njaa. Hebu nawaomba, turudi kwenye mila na desturi, tulime mtama. Karibu sana. Kwa namba yangu ukitaka mawasiliano, ipo hapo chini. Karibuni sana. Tanzania, ni mikoa pye yose ya Tanzania, abo giko tukalilaga hilima, nalimulomba tushirikiane, dite majikundi ga ng'ombe, ga makono, ili ditaiti, maana tulionaga dada ya nzala, dandi kubalalamikila ba viongozi giki tutina jakulya. Ijakulya buzembe wise bokaji kutumama. Nalilomba tushoke hilima gete, tupigane hilima, tulime ubusiga, hi ng'homi nhale ya mukaya. Maana iliyala hili adui, ulu winikoma umukaya lya busiga, ulu alingila du muna nzala hakaya, untula lya ha ntwe, ubabona abanigini baseka. Nene lulu, nakabona giki nanzishe jikundi jinijo, tendelee kulima. Badugu bane, karibuni sana. Ndage baba. Baba, এখান থেকে, এখান থেকে, এখান থেকে। ওই। Nyameja munhu, munhu, nyameja dulu maana yake nini? Natoa hako nyameja. Kani nyameja kisho wingo mlemle nyameja kutongi. Baba, ali mbushi kine baba kwisola. Mbushi baba. Pejaga gete, pejaga gete. Yaya, nzalili shiliwa. Yabelela aha. Tayari. Ongejaga baba. Ongejaga. Ilinda lya sekendelage. Ilinde. Afado namhala, unamhala. Angu. Eli kono. Uwe Huseni. Handaga. Unachunga ng'ombe au unapalilia? Unapalilia ng'ombe ya mpunga. Ndio mimi nashangaa mwana makelele. Waponya. Tunda makata ngembele tu. Obagisha sana mwana wizilya. Naona wananchi mmekiona kikundi changu kinavyopiga kazi ni nzuri kweli. Kwa hiyo kila kitu kina mwisho, hapa nimefikia mwisho. Nalimulomba lulu na ing'we bananchi, muleke kuyulyibila lineno lyane lya giki tugaluche tukujija. Tuyulitumila sana kugalucha bila kujija, bila mfanya biashara atumamile, kila nani atumamile. Ilombelagi miza duhu. Maana yeniyo ya tilombele misoga duhu, kila munhu anombele chiza duhu mwe. Unsange munhu wene igesa lyankoyaga, nombelege chiza duhu. Iboleze kati.